Jaz pesnata ne ja pišuvam, toko ja otkrivam, izjavil Koneski, čiji prvi poemi. Vezilka, lozje, pesnata ispevana za teškoto se del od svetskite antologije. Vezilke, kaži kako da se rodi. Prosta i stroga makedonska pesna, od ova srce što so sebe vodi, razgovorno ken vo trevoga besna. Dva konca pare od srceta, dragi, edni od crne, a drugi od crven. Edni od budi morničavi tagi, drugi od kopneš i svetoli strve. Pa so njih vezli jednolična niza, pesna od kopneš i pesna od maka, koja što veza na lenena riza, rakav zabela nevestinska raka. Pezinke, fina vedela lika, ogledaj nebo, ko predpadne zlatno, se šari tamu i čudesna blika, tvoja ta pesma na sino to hladno. Što duša mi pljeska, se gasi od njih kod cvijeke bez boja. No ti što loviš zvuk na čudna pesna, ti si ja kaža sudbina ta svoja.